Mae'r het wedi ddiosg, mae yna weiddi o'r eisteddle, a dyma pam. I ni'n gweld ar hyn o bryd enillydd y Caseg Fagu gyda'i hebol yn yr adran dy. Teulu enwog, yr teulu Atrel a dan o ei Jolene yn mynd ar wobr gynta. Yn gwmni fi Heledd Cynwal mae Beth Simons-Evans. A mi oedd na newidiaeth yn yr eiliadau ola. Oedd, yn gyntaf nath Bere a Simon Bigley dynnu yr ail gaseg yn gyntaf i'r safle gyntaf, ond nawr mae wedi newid I feddwl a mae dan o ei Jolene wedi dod lan i'r brig a Menai Irish Rose wedi gorffen yn ail fyna I brydfa Menai. Felly fi'n credu fydd brydfa dan o ei yn falch iawn heno neu heddi bod nhw wedi ennill. Mae yna dipyn o ddathlu, sa'n ni'n meddwl, gyda hon dan o ei Jolene, ac yn gobeithio am fwy, sa'n ni'n meddwl, mae wedi cael 2 gil bencampwriaeth yma. Gil bencampwriaeth ifanc a'r gil bencampwriaeth benywaidd. Felly fi'n siŵr fydden nhw'n gobeithio neithi tym bach yn well heddi nawr bod hi wedi ennill I dosbarth. Brydfeidd enwog. Enwog iawn. Ochr yn ochr a'i gilydd. A Mati a Sam fyna, y ddau frawd wrth y gaseg a'r ebol fyna. A nawr na fe, Mati Senior. Mae'n amlwg yn... Pan ti'n gweld yr ymateb, pan ti'n gweld yr ymroddiad a'r sgwrsio rhwngtyn nhw gyd, gymaint mewn I olygu. Odi. Mae fe'n ymdrech tîm. A dan o ei Jolene o'r march Trefalion Black Harry a'r gaseg dan o ei Shakira. Dan o ei Black Harry wrth gwrs wedi bod yn bencampwr yma o blaen i'r teulu. A nawr mae Sam wedi mynd a dan o ei Jolene I Sam gael tro lawr yr eisteddle sy'n ni'n meddwl. Mati falle wedi rhedeg digon erbyn hyn. I Sam Atrel yn paratoi I ddangos dan o ei Jolene i'r gynulleidfa I gael golwg manylach ar enillydd dosbarth y Caseg Fagu dros 8 oed yn yr adran dy, y Cobiau Cymreig. A'r tei coch enwog cyd fynd yn bert gyda'r rhosglwm a'r garden. Falle bod e'n dod ag arwydd, a falle bod e'n dod â... Wel na pan fi'n gwisgo tei coch. Gan obeithio. A na ni'r teulu I gyd. A mae'r eiliadau yma yn amrysiadwy. Odyn. Cenedlaethau dy gilydd. Ie. Ond mae'n genedlaethau o waith yn dywe. Ddim ar whare bach mae rhywun yn ennill yn y sioe fawr yma yn Llaneledd, ond dyna'n union yw'r stori fan hyn. Ac yn enillydd poblogaeth tu hwnt dan o ei Jolene yn ennill dosbarth y Caseg Fagu gyda'r adran dy. Llongyfarchiadau mawr iawn I deulu'r Atrel a Sam Atrel ar ben I ddigon yn dangos I doniau. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi gyd. Many congratulations to you all winning the class. Dosbarth 86, teulu Atrel hefo dan o ei Jolene.